Léonard de Vinci. Leonardo di Ser Piero da Vinci est né en Toscane, dans la petite ville de Vinci. À 15 ans, il entre dans l'atelier du peintre renommé Andrea del Verrocchio, à Florence, la ville des Médicis, où il se forme à la peinture. Il réalise des œuvres exceptionnelles, dont le baptême du Christ. Suite à son accident vasculaire cérébral lors de son séjour à Rome, entre 1514 et 1516, il rend son âme en 1519 à l'âge de 67 ans. Les détails font la perfection et la perfection n'est pas un détail. Sachez vous éloigner, car quand vous reviendrez à votre travail, votre jugement sera plus sûr. Tout obstacle renforce la détermination. Celui qui s'est fixé un but n'en change pas. La simplicité est le comble de la sophistication. Va prendre tes leçons dans la nature. Ce ne sont pas les richesses qui peuvent être perdues. La vertu est notre vrai bien et la vraie récompense de son possesseur. Elle ne peut être perdue, elle ne peut nous abandonner, sauf quand la vie s'enfuit. La peinture est une poésie qui se voit au lieu de se sentir et la poésie est une peinture qui se sent au lieu de se voir. Nul conseil n'est plus loyal que celui qui se donne sur un navire en péril. L'inégalité est la cause de tout mouvement local. Il n'est point de repos sans égalité. L'eau des fleuves est la dernière eau qui s'en va et la première qui arrive. Ainsi va le temps présent. Une vie bien remplie est longue. La sagesse est fille de l'expérience. L'air, dès que point le jour, est rempli d'innombrables images auxquelles l'œil sert d'aimant. Piètre disciple, qui ne surpasse pas son maître. Qui ne doute pas acquiert peu. Savoir écouter, c'est posséder, outre le sien, le cerveau des autres. L'homme est le modèle du monde. La justice exige de la puissance, de l'intelligence et de la volonté. Elle ressemble à la reine des abeilles. Ainsi qu'une journée bien remplie donne un doux dormir, ainsi une vie bien employée donne un doux mourir. Plus grande est la sensibilité, plus grand est le martyre. La vérité profonde des choses est le grand aliment des intelligences raffinées. Le peintre lutte et rivalise avec la nature. Il ne faut pas appeler richesse les choses que l'on peut perdre. L'expérience prouve que celui qui n'a jamais confiance en personne ne sera jamais déçu. Regarde attentivement car ce que tu vas voir n'est plus ce que tu viens de voir. Louer ou censurer ce que tu ne comprends pas peut causer préjudice. Le peintre doit tendre à l'universalité. Ce qui fait la noblesse d'une chose, c'est son éternité. Faites que votre tableau soit toujours une ouverture au monde. Il n'y a pas de maîtrise à la fois plus grande et plus humble que celle que l'on exerce sur soi. Le fer se rouille, faute de s'en servir. L'eau stagnante perd de sa pureté et se glace par le froid. De même, l'inaction sape la vigueur de l'esprit. Dans la nature, tout a toujours une raison. Si tu comprends cette raison, tu n'as plus besoin de l'expérience. Les choses de l'esprit qui ne sont pas passées par les sens sont vaines. L'apprentissage est la seule chose que l'esprit n'épuise jamais, ne craint jamais et ne regrette jamais. La sottise est le bouclier de la honte, comme l'insolence est celui de la pauvreté. Rien ne nous trompe autant que notre jugement. Tant que dure ta jeunesse, acquiers des choses qui ensuite te consoleront du dommage de ta vieillesse. La science de la peinture est tellement divine qu'elle transforme l'esprit du peintre en une espèce d'esprit de Dieu. Ne pas prévoir, c'est déjà gémir. Celui qui n'aime pas la vie ne la mérite pas.